Ka. Nyoe HP nyang ka maté, nyang beudai peugah. Ulôn kirém péng abang Meulaboh, na kirém ka sana, jok péng cash. Cas sana, cas nyoe. Cas peue, ah? Ye, cara yo. Cas kepeng? Ah. Ye. Oh, cas jih, hana haba? Hana. Saya nak power bank. Oke, aku yang disakiti udah bergabung ya, udah bergabung. Kita kalau bak Honda, kunci. Bak Honda. Iya nih, banyak juga yang bilang macam kayak orang sakit udah nih. Karena berkadang semalaman tidurnya pun telat. Ya, ini adalah saya, Ucin Speaky, ya, yang telah merenovasi rumah Anda. Di mana pun ada rumah yang tidak bagus, hubungi saya. Karena kami dari tim bedah rumah. Tim bedah rumah. Ya. Dijamin pasti nanti mantap. Kami timnya, nyoe tukang. Ya, bagi kawan-kawan sekalian yang ingin, istilahnya, ya, mencintalika foto di dunia wedding atau segala macam, boleh hubungi saya, Ucin Speaky. Kalau tidak kenal sama saya, lihat aja hasil fotonya. Itu lebih bagus. Lihat dulu hasil, kalau cocok pakai, kalau nggak cocok buang. Ganteng abang nyan, Bang Pale. Sapia Hani, I love you, Sapia Hani. Aku masih tetap menemanimu, Sapia Hani. Aku sangat senang, Pak Nyamang, bedah rumah kami lah. Yuni Nazar, bedah. Ha, Yuni Nazar dipeugah, yue bedah rumoh droe. Bedah rumah kami lah, Yuni Nazar. Oke, sip. Nanti kami, orang. Siap, siap. Rumahnya di mana biar kami bedah? Apakah boleh orang-orangnya juga dibedah? Bedah rumah bukan saja membedah rumah, tapi isi rumah. Safia Hani. Hunting padum. Eh, Syahrul Glenn lincah, bijak kali mulut kau, kau suruh aku hunting. Tai sama kau. Tehkom sigo. Pu tehkom. Kok mameh abang? Ah, kai geulom. Ku yang disakiti, kok mameh abang nyan. Ah, ka malée. Nyai peugah keu lôn mameh. Jeuet, dia memang yang dibutuhkan itu manis, bukan ganteng. Kalau ganteng itu lagèe bu tabeueng. Jadi bang bosa, nyang mameh lagèe bu hana deuh mangat, watèe tapajoh, lakèe lom. Bedah rumah, empung ticém kok bak ulèe. Empung ticém kulo. Empung ticém. Weh, kau jaga bibir kau. Bang Bergek, oh, Safiah ni Bang Bergek lagi bersetubuh. Bang Bergek lagi di sana, apa tu namanya tu? Enggak, dia bentar lagi mari juga. Bentar lagi dia kemari. Hani, Hani. Di Kampung Jawa Lama, jangan lupa. Iya, Yuni Nazar, I love you, sayang. Hah? Ka pakai HP, Oman? Hah? Tapi hana nomor. Hana nomor. Baik, SMS dia. Man charger jih, power bank jih, pat na. Gimana? Power bank na, charger na. Hana. Jadi gini semuanya. Jadi di Lhokseumawe, kan di Lhokseumawe nih. Ini kan posisinya lagi Lhokseumawe, ini nama tempatnya kan, Ucin Fotografi. Ucin Fotografi. Jadi di sini memang tempatnya para fotografer handal. Kalau yang di kota Lhokseumawe-nya nanti bisa hubungi terus. Di sini nggak jauh tempatnya di ini, apa namanya? Jalan Darussalam Simpang Tiga Malikul Saleh, Lhokseumawe. Nah, Jalan Simpang Tiga Malikul Saleh, Lhokseumawe. Dilengkapi juga dengan apa? Di sini ada baju juga. Contohnya kayak gini nih bajunya nih. Ah, itu kostum. Nah, ini kostum. Yang mau mengkawin? Ah, kostumnya ada yang putih, ada yang merah. Merah. Kalau memang butuh kostum-kostum yang lain ada juga. Cuma mungkin belum terpajang. Pokoknya di sini komplit, lengkap semua. Ya, yang paling perlu di sini kita juga menyediakan patung Buddha. Biar sedikit netral suasana. Ah, aku pengen denger Brigit nyanyi. Ya, oke, nanti bentar lagi ya. Hana puléh-puléh keu lé. Pane na puléh? Nyoe pat dua boh. Ha, urat nyoe dua boh. Saboh ka putôh. Nyoe pat blah nyoe putôh. Nyang blah deh saboh putôh. Urat malée. Na cindoi nan. Kalau cindoi nggak ada di sini. Di sini itu tempat fotografer, tempat foto wedding. Kalau mau wedding di sini ada. Kalau cindoi mana ada? Alah, aku kesel lé. Oh, cinta di kau. Cinta. Cinta. Mana kau? Nyan soe sat nyoe Bang Palé? Ya, Ci Kuza Amri ka paléng tak le. Yang saya nyan Ocin, Ocin fotografer. Ucin, Ucin, Ucin. Ucin fotografer yang wedding-wedding pesta. Itulah dia. Kalau pernah dengar orang namanya, itulah orangnya. Nazila, Bang Nasir ho geuh ka geumeuka-u deh. Nazila. Peue peugah Palé? Hana peugah sapeue. Sibra lagak Nazila. Apa kau ratus itu? Tidak ratus. Tidak. Peue peugah Palé? Kau lucu abang nyan. Mana ada lucu? Apa ratus itu? Ha, kau lucu. Bang Tunu nyoe. Bang Tunu, peue Bang Tunu? Safia Hani. Pane Bang Tunu. Bergek pat juga lagi kusbus. Dia lagi di perjalanan menuju kemari. Menuju kemari. Nah, gua yang kacing kakak Kelantan nak tunggu ke dia dekat bilik yang sederhana. Yes sir, let's go down here. Puji yang putôh. Yang putôh nyan adalah talo. Jadi talo, talo putôh. Nyoe Said hai Palé. Oh, Said, Saiton. Oh, Said Al Hasbi. Ton, Saiton, Saiton. Said, Said Mangklayu. Oh, Said di Mangklayu, saboh gampông ngon lôn. Lôn di Mangklayu, rumoh nenek lôn di sampéng masjid. Ya kan? Lôn pi Mangklayu, nek deh Mangklayu. Mangklayu. Baroe-baroe kuteupeu jih turi ngon cék lôn dan ngon yah lôn. Awai kheun keu yah lôn hana ganteng, rupa jih kai ka kheun kai kala yah lôn ka ganteng. Saban lagèe lôn, mamé. Mamé. Ya. Bang Palé saleuem keu abang di sampéng beuh Nova Adelia, I love you Nova. Nova Adelia beutôi lagak au. Ha? Beutôi lagak. Pakon ka saleuem keu lôn? Ka salah mata keu? Ka salah mata, nyoe ka saleuem, saleuem mantong keu abang tadi. Hana. Eka Sarimbong, Meulaboh. Saleuem mantong keu abang Palé dari ex eksekusi. Maksud jih ureueng nyang di eksekusi. Kala kan, saleuem kawai sampéng. Oh, kawai sampéng. Wes, I love you. Bergabung. Ha. Kupeuék bak YouTube video keuh jeuet. Lucu kali bahasanya ya bang di tanah. Oh iyalah. Itu bahasanya bahasa luar biasa. Sangat sulit didapatkan di toko-toko biasa. Bahasa itu harus dipesan, masukin ke kardus, dibungkus dengan rapi, habis itu dikasih alamat dengan tepat, baru bisa kita dapat. Bang Palé, hana salah mata neupeugah. Nova, nanti aku minta nomormu, Nova. Nova Adeliana nanti akan ku invite. Bang Palé, I love you. Bye, Dika Juanda. Ka agam nyang galak, lé inoe. Kon hai, keu Bang Palé mantong. Oh, mak kapaloe Eka Sari. Eka Sari, kau telah melanggis. Kon hai keu Bang Palé. Oke, makasih. Nyanyi lagu lah, Bang Palé. Galau tu, salam kenal buat kalian berdua. Cerah buat berdua, buat aku juga. Nyoe cahaya trang than, dia pikir lego belum hitam. Ya. Air putih. Air putih ke Cina, kan? Jangan ipa invite aku ya, jangan lupa invite aku ya. Iya, namanya siapa biar di-invite. Oke. Mana cas yang moto jih na nyoe? Ayo dia pergi Aridul Fahmi. Cik, cik. Bagus dah. Oh, aku yang tengah bahas ke? Nah, baterai ke banjir sama. Bang Palé salam keu ngon di sampéng beuh. Ya, saleuem keu Bang Ucin. Oke. Siapa tu? Eka Sari Meulaboh, I love you sayang. Ke Meulaboh, Membu, Membu. Membu, Membu. Pu Membu ya. Membu. Linzia Yasmin. Ha, ha, bereh abangnya. Zambo. Bereh adik. Anu dekat Kota Lhokseumawe. Linzia, oh, anu Kota Lhokseumawe. Siapa itu? Eka Sarimbo, Eka Sarimbo. Itu dia anak Lhokseumawe, anak wali kota? Iyalah. Woi, berarti ayahmu adalah Suwaidi Yahya? Bukan, di sana Lhokseumawe, di Bangsar dia. Oh. Om Cinta Lika. Cinta. Aku paham itu. Ha, bereh, Bang. Yang di samping Bang Palé. Aha, bereh, Bang. Yang di samping paling manis ya. Aduh, dari mana pakai, Mame? Kalian ini matanya katarak ya? Hah? Dari mana oleh? Dari mana? Ya, Eka Sarimbo, I love you too. I love you too. Kapan gua bilang I love you? Lo yang pegang I love you. Oh, dia. I love you too. I love you too. Hyundai pakai. Oke, I love you too lah, I love you juga lah. Dek, pinjam Honda, tadi beli charger abang ni di sebelah. Oh, Maria Aniwu, apa maksudnya nih? I love you too, I love you. Ya, nanti kalau, iya, I love you. Nanti kalau anting nggak usah sungkan-sungkan, langsung mari ya. Di sini kan. Ya, Pak Mirio, apa? Di sini nggak usah pakai duit ya, Bang, ya, katanya bayarnya ya. Di mana? Di sini ya. Di sini nggak usah, kalau nggak ada duit nggak apa-apa, datang aja di sini bisa, bisa free. Boleh pakai kartu BPJS. Bayarnya pakai kartu BPJS sama emas ya. Bang Pale, jeuet. Oke, sekarang kita tunggu ya. Enggak kena. Oke, kita sekarang. Jeuet jak yuk. Depan kan? Darussalam ah. Jalan Darussalam Simpang Tiga Maliku Saleh. Bang Pale ganteng, ngon di samping lagi nyan cit. Jeuet meunan Eka Sari. Ya, boleh. MDO. Oh, ma, ini ada kawan kita juga. Ini luar biasa kali ini. Nama ini bos dari perusahaan Cimarlang. Nah, itu bos kelapa sawit. Nah, itu bos kelapa sawit. Yang jelas kan toke sabe. Eh, Bang Manis, Pak nyan Bang Manis. Oi, kena. Oh, kena Manis. Manis kena. Safiani, ha, lucu awak droe. Pane na dek, peugah-peugah lucu. Ya, asli ye, pane na ganah tu. Kemana dia? Kenapa kau kata apa lagi? Nah. Mesti meunoe pikir tu, ku main-main, ku pengaji. Nanti kau ku pengaji. Tepatlah lubang kafe Distrik 51, ha? Si Nazila di Distrik 51. Hey, Nazila, ngapain di Distrik 51? Makan pajoh pre, no? Bang Pale, ci neumeulagu saboh jinoe. Ada pergi, ada mangat. Nyoe. Tengok buka lagu berhenti. Lagu nyoe. Lagu Ratib. Judul jih Ratib. Dia nak pergi mana, mana? Tapi hana deuh, pikir kali ke mana? Dia pikir je sakit juga. Nampaknya kayak orang lagi sakit. Ah, ni ngobrol ni ya. Ini aku lagi telepon si Brigek. Halo. Koma tu. Dia dengan YouTube tu. Apa? Nyoe pu Instagram, Facebook apa? Facebook. Kapal deh, ija dari peugah dari mana Facebook. Eh, Cik Talika, apakah kamu jadi kemari? Oke, siap, laksanakan. So, I love you. Bye, bah. Ha, katanya Bang Brigek dia mau kemari. Hana pre, bayarlah. Oke. Ya, oke. Yang lagi kafe tadi siapa namanya? Coba lihat. Nazila, Nazila. Ah, hana pre bang, bayar lah. Droeneuh ka keunong lôn lom. Ka kupeugah bèk keunong-keunong lôn. Ah, Nazila. Jadi gini ceritanya, Nazila. Bah, biar kupergantengkan diri ya. Kalau memang mau kemari, dia nggak usah, maksudnya nggak usah ditulis, langsung mari aja. Apa itu? Biar kita kodak ya kan, barang-barang tiga lembar gratis, nanti 10 lembar di belakang yang nyusul itu bayar, nggak usah bayar pakai uang, bayarnya pakai ini. Mahar, mahar ya? Bukan. Pakai emas ya? Bukan. Pakai alf. Pakai cakap cinta. Lôn pikir siaran langsung bak Instagram. So, nyang sép mamèh nyoe, Dek Yuni. Roh takhém sidroe, ta-eu awak droeneuh. Makasih ya, khém Yuni Amrara. Bèk lagèe nyan, neutelepon nyang lagak bacut. Oh. Ah, beureh Juna. Bagi nomor Brigek. Oh, kau. Oke, catat, 085277644454. Hana ulang lé. Ka ulang bak. Rupa jih diulang untuk di-save. Kiban, Bos. Pukana bak YouTube lagu album Silala Sang Home, diperiksa. Novita Fika Ravana. Bang. Kalau buka topi kurang ganteng. Oke dah. Apa? Kau berat jujur, ucap. Bang Pale jangan merepet nyanyi napa. Oh ya, nyanyi. Pep-pep namanya baru bacut. Eh, sombong man nyoe lôn jak keunan. Oh, han. Dan Jalan Darussalam di Ucin Fotografi. Di Ucin Fotografi. Hana sombong, langsung lôn peurumoh. Nak mita ie lôn bloe, bu lôn bloe, ie dumpeue lôn bloe. Daun aja bayarnya ya, enggak. Bayar penting Om dah. Om, Om, telolet. Hahaha. Di samping lah. Hai, awak, baca yang kah manduk, Cin. Ada mantong. Baca fikir yang kampung tu. Ada dia bodoh mantong. Dede, oh Dede, oh Dede. Takkan mungkin kita bertahan. Ya pastilah memang harus gerak kai tu. Mandum dah nyang kah, dong abang samping, empat ka di ilong. Innallaha wa mala. Ya. Pulang, pulang. Yang di samping lah, ha, empat ureueng. Novita, Fika, Dara Puna, Bang Pale, saleuem keu abang yang di samping. Oh, memang di samping, bukan meunan. Asli anak kandung. Nama FB yang di samping apa? Kapal Leolong. So, na FB kah? Ayo, Muhammad Saleh M. Yaakob. Nama FB ku adalah Ucin Speaky. Ucin Speaky 1 ada, Ucin Speaky 2 ada, tinggal lihat. Ucin, spasi SPIKY. Nyoe, nyoe, nyoe kupeugah, nyoe kupeugah. Tu baru lah. FB. Brutal gaya gue, eh. Ha, itu dah dikirim. Ucin Speaky. Jangan lupa kirim pesan ke aku. Aku akan membalasnya. Ibra KTB. Novita Fika, droeneuh ganteng jih, tapi tak ada yang punya. Nah. Studio. Gua pakai jas besok lebih ganteng, kan? Majan? Empat na Brigade KW. Apa? Brigade KW. Brigade KW. Nyang keu lagu jih. Cemburu si boleh, cemburu, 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 cemburu. Cemburu boleh jadi. Mana, mana? Apa? Gimana? Pat tinggai man droeneuh, Bang. Cemburu ku boleh jadi. Pat tinggai man. Halo, Jal. Ha. Oh, jadi syuting ureueng. Papa Padum. Jadi syuting di gulai lah, ya. Jadi syuting langsung, ya, di gulai. Dah jago nak studio. Ih, na studio rekaman, eh. Ya. Syuting belakang cinta. Eh, Eka Sari nyoe turi ya go. Nyan kon Brigade tapi Safar nyoe. Ka beutôi deh. Nyang ka jak sabe u pasai, meureumpok ngon Safar. Ka beutôi. Eka Sari, MBO ni apa? Nyang keu Meulaboh, dah peugah Meulaboh, ka Langsa, peugah kiban hai. Bang, yang kemarin tu adek telepon Bang Pale. Aulia Zikrullah ka paléh agam-agam tadera aku. Nyoe, Bang Pale yang kemarin tu adek telepon Bang Pale. Adek, ini ngomongnya adek, tapi namanya Aulia Rizkullah. Bagaimana ini bisa terjadi? Bukan, itu M Saleh yang kamu telepon. Urang Suriname, ha? Kecapnya. Eh, peugah hi dua tu. Cuma cara mirip. Pat tinggai man droeneuh, Bang Ucin? Lôn tinggai inoe, rhah keu pat deh. Inoe nyang pat, inoe nyang pat. Empat lah di distrik 51 lah samping ah. Nazila, Nazila, Nazila Ulfa. Hai ka empat keu mandum, Ibra KDB. Woi, kau jaga bibir kau, tai. Kami ini bukan agam, tapi penjantan tangguh. Ha, peue ka homo Bang Pale? Wes, kau jaga bibir kau sedikit. Jangan homo, tapi homoseksual, eh, peue homoglobin. Bagi nomor Bang Manis lah. Manis that abang di sampéng droeneuh Bang Pale, teugoda aku. Mameh jih, kok abang, abang jih mantong. Siap, nomor siap dikirim. Ongkoh kirém 1 kilo 20 ribèe, kosong. Nomor ka na icok mandum. Ai ka beun tu. Jeuet langsung pergi ya. Hana peue, ku prospek aju, nak bagai meukawen. Nah, itu adalah nomor aku yang sudah aku kirim, 085277644454. Pat. Apa kirim, apa kirim tadi, apa kirim? Ini studioku, ini studioku, boleh main-main ke studio. Ini hasil karyaku. Hasil karyaku boleh dilihat. Hai, bèk kakhém keu abang lôn nyan Ibra KTB. Pane na KTB? KCB. Meu'oh KCB bu. Bro AP lôn. Bro AP. Saleuem keu Bang Palé. Nyang saleuem Walid Lampôh soe? Walid Lampôh soe? Oh, hana ka soe peue lampôh. Bagaji na pula padé. Lôn ha, lôn telepon jiôh that di Malaysia. Hei, kan bisa pakai WA. Makasih Bang Manis. Yuni, Yuni, Yuni. Yuni. Kan dapet tu pergi baru peugah meunoe ka gabung menu. Baa tu putéh that efek kamera, jadi sang-sang tu hitam that. Ada pun rempok sikit Cina. Keu Said, jak manoe keudeh? Said Al Hashbi. Kiban jak manoe? Hana kru manoe. Yuni, Yuni Nazar. Nan Nazar pu, Kak Oi, Yuni Kak Oi berarti. Soe nyang peunoh lagèe jak keunoe soe? Nazila. Nah, beutôi. Nazila thang ka ni na. Kayak manoe? Ada jak-jak bak kafe mana bah? Kafe. Empat belah no distrik. Empat. Samping kau? Hah? Ai, kau ada jadi bilik, jadi kau main lain lah. Aku tujuh bilik na Dila. Siapa? Safia, Bang Safia. Manis, manis, manis. Makasih deh udah memuji aku terus. Ujian itu terkadang perlu untuk memotivasi tanyoe leubeh dari lom. Ada biasa, bro. Ya, nampak ai, embu ya. Nazar nama suamiku. Eh, Yuni Nazar. Yuni Nazar. Nyawa ang pu. Pakon kon nan ayah ka peuduek dek. Jih likot teutap nan yah, dak pih nan yah eunteuk Suwaibah atau hana meudaleh. Bang Palé legendaris terbaik bikin lirik lagu Aceh. Woi. Ya, makasih. Ini, ini. Ya ini, nyoe penyakit. Mantong na aku nyang pat, Nazila. Hana peue, kaduk meudaina Nazila, eunteuk kuteubiet. Kiban bos inan, na sehat, Hendra? Ha. Sehat, sehat, sehat. Bang Palé man sakét bacut kali nyoe agak meulaén. Sehat. Karena kali nyoe kurab kai timoh uyueng nyan. Mantong na keu meupat. Nazila, pat sampéng keunoe koh ju. Ah, lambat kali ke, orang Jepang lama nunggu ni. Oh, roh keuh hi nyoe. Apa korban Hiroshima dulu? Listrik mah satu. Banyak cun. Yeni Usman, banyak cun. Apa maksudmu, Yuni? Apa yang kau katakan? Bukan? Hes! Apa yang kau katakan? Bang Palé, tu orang Kandang ya? Hes! Kau jaga bibirmu, Dik. Aku bukan orang Kandang. Nya orang Kandang, ureueng Geureupu. Enggak, dia dulu tinggalnya memang di kandang. Cuma udah dikeluarin sama yang punya rumah. Eh? Kandangnya kekecilan. Pakon neumet ulèe. Nazila, lôn preh brigade lé. Alah, ada apa-apa je, empat apa-apa tahu. Bang Palé tu orang Kandang ya? Mana ada kandang gua? Aslinya Jatim, Jawa Timur. Konfir Yunizar lah. Pak ku konfir. Ka beres. Yunizar tabai deh, tengah bungoh ada konfir juan. Peurumoh adik nyoe, Nazar kadi, kadi. Cemburu si boleh jadi, ngon ka teuga sayang keu lôn. Cemburu, cemburu, cemburu. Tapi sabe kata cemburu. Bang Pale, ci neukheun lagu Rhoma Irama saboh. Eh, lagu Rhoma Irama. Setiap keindahan yang tampak oleh bulu mata, itulah perhiasan dinding dunia. Oh. Jawa Timur kok bahasa Aceh. Loh, aku ne tresno karo kowe Nurul Lisa. Iya. Kowe gelem ora jadi pasangan aku? Iya. Ya kalau gelem ya gelem, kalau ora yo wis, aku ne ora maksa. Ngomong-ngomong Nandi ngomong karo aku wis jam piro? Iya, aku pun iso sithik-sithik bahasa Jawa, neng, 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 Lis. Masih ki udele, kotor tenan. Aceh tarék lagu Noah sigoe. Pat jinoe that mang nyang ka Bang Pale. Hah? Lôn na di Lhokseumawe. Ciban. Ci tarék lagu nah. Oh, ka jiteubiet album Jidan. Ci tarék lagu nah. Mengkelayu. Hoi! Putraku Al-Fatah. Lôn awak Mengkelayu, ci. Pakon na katuri lôn. Kamoe dua-dua nyoe putra Mengkelayu. Putra Mengkelayu. Kamoe putra Mengkelayu. Ah, baru meuteupeue dua ureueng gitu. Ah, can Mengkelayu, cis. Ke Mengkelayu tak jauh dari tanah. Dia dah masuk teh gua apa? Man peujeuet, peujeuet neupeurôh lôn sidroe. Jeuet. Adun, jeuet. Jadi na adegan loncat tebing. Loncat tebing. Jadi untuk drop you. Jadi nyan adegan jih maté berarti selesai. Jadi nyan udép cacat. Paléh. Lahé paléh, baru lahé dulu. Di Lhokseumawe di mananya ya? Saya juga tinggal di Lhoks, saya di Lhokseumawe ini, apa, di jalan ini, apa, kayak sama betul mana-mana nggak tahu saya. Udah, udah bayangkan sama orang-orang di samping. Darussalam, Darussalam. Darussalam. Bak keudè 17 tingkat. Di Lhokseumawe di mana? Di Jalan Darussalam, deh. Simpang Tiga, Malikussaleh, Lhokseumawe. Tanyong mantong, Bang Pale nyang meujerawat. Lah, uneun pipi. Bang Pale kok sering di kandang, di kandang? Hah? Apa yang pergi deh? Hah? 12 ya, 12 ya. Hah? Telepon je juga tu dah. Apa kata? Pak Apin. Meunoe kana kai beurangkat peugah mungkin. Bang Pale kok sering di kandang, nggak pernah di kandang. Kemarin aja baru. Kemarin baru aja dilepasin. Kok anting-anting kemarin ya diikat di sini. Ai pun awai dat. Tak kau rukiah. Ya. Nazila. Ayo lah. Leka bercinta. Apa telepon tu? Nyang syuting antai poja tiga ju. Beda ni, wo. Ne, jak kena oleh empat bak nyoe. Sokin. Pi ulèe dulu. Oke, boleh. Ni ada ni Yuni Nazar ni kan. Oh, dekat lah. Kami ni di Kampung Jawa Lama. Ni kami ke situ boleh. Kayak mana, Bang? Bilang aja. Kalau kemari sih nggak masalah. Tapi ya jangan lupa bawa-bawa apa nih namanya tuh? Gula. Gula aren. Kopi-kopi. Malu aku, aku. Gak apa-apa, gak usah malu. Bentar aja sini, yuk. Yuk, cepat, cepat, cepat. Nazila, cepat, cepat. Semua di, bentar, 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 bentar aja, bentar aja. Fakhrul Razi, lôn tinggal di Lhok, lôn jaga aneuk cecek. Oh. Lôn jaga di Lhok, jaga aneuk cecek. Cecek long. Cie, kupu-kupu siga. Hah? Tony Marcel, apa itu maksud kau? Bawa kuah plik mau, mau apa aja boleh. Bawa tempe goreng pun apa ya kan? Asal tempe. Kayak lo mau meningkat lo. Loh. Atai ka trok tapi nyan, mantong mana. Pat tinggai kandang Sinalu. Yang Vol 1 kayak di bit, yang Vol 2 tengah berjalan ya. Tengah dalam proses. Ni udah datang Pak Prosedur. Baik peulumah. Oh. Nah, 3G, nanti lah 3G. Pro. Oh. Ya udah, abang tunggu depan, abang tunggu depan nanti. Ini apa? Abang samperin, kasih lihat aja, ya. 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 Oke. Oke. Go. Nggak jauh, orang dari samping kemari kan nggak jauh. Langsung sini. Muka bawah yang pengen. Bentar aja, nggak, yang penting jumpa, nggak lama pun nggak apa-apa. Pen malu, Bang Balai lebih besar. Ada yang mau diomongin memang nih. Penting kali, luar biasa. Perut abis. Mana kok belum kelihatan Nazila ya? Nah, ini lagi lihat keluar. Mana, mana? Ayolah cepet. Oh, dia lampu ah. Weh, lampu dah hidup. Eh, hore. Wow, cantik kali ya kan? Cinta likau. Kap cinta. Cantik kau. Ayolah. Hah? Nanti bentar lagi abang kirim lewat Messenger, oke? Oh iya. Hah? Ya. Ini udah datang dia nih, ya. Ini dia. Ini dia. Ini dia. Udah datang dia nih, cepet. طلع البدر علينا. Ya, ini dia. Nah, ini kan ya, baru datang nih ya. Apa yang di kafe sebelah? Loncat kemari terus. Ini abang lihat ya, sana ya. Siapa bawa mobil? Engkau bagaikan kupu-kupu di atas. Ya, makasih katanya. Mak pentol kok jai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya muslimun. Kun fayakun. Kata pinta. Cinta. Ayuhan nas. Hey, how are you? Ah? Tak, juga dah. Lôn duduk. Ya. Ah, aku dah menjadi raja. Telah menjadi raja lengkap cinta. Ya. Aku adalah Bahagia. So khun trép-trép ya rumah, ha? Tapi lôn adalah awak Aceh. Juruk Kedah. Belum duduk, lendondeng, terkejut ka dengan klakson lah kan. Oh ya, Ronald Waras. Oke.